silly, silly, oh, it's a Pepe seia, le pesebo. Pepe seia, le pesebo. Come on, church, sing him a new song. Pepe seia, le pesebo. Pepe seia, so pesefo. I am about to live
tai le tua nei po. Praise the Lord. Amen. Pafelo ya tu tatu ainga le fiafi ile swafa mamalo le tol tama le tole alo le tole ngang sa pafelo ya twai tatu pot potonga le po le afio mayo le ainga pele le tol le fiafi ia malo le tawasa mai malo le taupati mai le tatu ya ile aso na lima o tatu maftanga tatalo Tato vav ayatu ile tua nei tausanga. Au tapena o i lau whainga taulanga le fiafil nei. Au ane toi whatanga ina se isi me lo mawhauwhau. Sa uni e tapua i le tua. Sa uni ave lo ato toa i le tua i lau tapua inga le nei po. Mai whapale i lo matai whala eia te ia le nei a fiafi. Mea uma wa ia te i tātou le fiafil nei. Tātou whaamanuina i le suafa. O Yehova lo tātou tupu sili sili. Ai eile fe au na mai ele atua e taitaina il tātou mawhtanga le fiafi. Mai se o tāpena lo wanganga mo tātou tapo inga i le atua. Ua mamanuina o ele atua e te lele i mea maualulunga. O le tausanga nei e luafe lo suma le ono. Leo a whaatu langa o ele atua e te lele i mea maualulunga. O leo whaatulanga i tātou e le atua tātou te le toe Savavali. Tātou te le toe o Ilalo. A leo whaatulanga i tātou e le atua le tausanga le nei. O le a tātou lele maualunga e pei o le aeto. O le tausanga tātou te le toe tuava noa i le fili. O le tausanga tātou te le toe whaapalapala ai. O le tausanga tātou te le toe fuli tua ai. Au le tausanga wa o mai e le atua. Ina ia posisi oi mea maululunga wa fina ngalo ai le atua ia te oi. Ile salamo yono spulu. Me le fionga le atua tu la ia. Inama lama lama ia. Awa o mai lo malama lama. Walua i foi le pupulo Yehova Yolunga. Au tapena i oi le fiafil nei. Te le malama lama po le ase meo lo e sauma o le nei po. Au le afiafi o vi inga. O le afiafi tātou te pati ai le alofa o le atua. Leo mawhai on tātou tini tau nuu mai le aso na lima o le tātou whamoi moi. A wāl tātou sa ilinga mo le tātou wawa i atu i le atua. Whaftai i le atua i le tātou wholaunga. Amen. Leo langa o se malanga e tumu i maunga mawanu. Ai o le finangalo le atua ia e ae maualunga. Leo langa lo tātou iai e tumu i whaafi tauli ma puapua ngā. A o le finangalo le atua ne ia tātou lele maualunga. Life is a journey filled with hills and valleys. But God's desire is for his children to keep ascending. Amen. Tula ia, i nā malama lama ia, a wau o mai le malama lama, walua e foi le pupulo Yehova i o tātou lunga. You were not created to remain on the same level, week after week, month after month, year after year. Amen. Ele I fofoina I tātou e le tua. Ina ia tātou tū mau I le whau unga o le aso nafi. Ele I whausia I tātou e le tua.
Ina ia tātou wō I le whaau unga le tausanga le ntea nei. Whausia ma tāpena ina I tātou e le atua, o le a tātou lele maua lunga le tausanga le nei, leo o whaatūlanga I tātou e tamā. Say amen. You were not created to remain on the same level. E le I fōfōina o e mau ina ia tū mau, e le tūlanga tutusa sa tātou iai, le aso ngafua. Amen. Le aso lua. The power of God working in you is designed to take you from one level of glory to another. Le mana o le atua lo ngalua I te tonu ia te oe, ua fuafuaina e ave oe ma I lea mamalu, I lea pupula, I lea whaauunga, pe a o le taimi tātou te lele maua lunga ai. Pe a o le taimi tātou te tūlai ai. Na whaasusulu atu lo tātou malama. Awa lewa I lunga ia tei tātou le pupula o Yehova. Amen. Arise and shine. When God says arise and shine, it means there is a greater place beyond where you are right now. Peo no talanoa tia te oe le fiafi le nei. O le alava le tūlanga nei te iai le pō le nei. The power of God is working in you, is designed to take you from another level to another level. Amen. Tātou te o mai mo tātou avenga. Tātou te o mai mo tātou amu. Tātou te o mai mo tātou whawhita auli. Au leo a posisi oe le atua le tausanga le nei. Leo whatulanga oe le atua le pō le nei. O le a e lele maua lunga e pei o le a eto. Amen. Le anga o le taimi e te lele maua lunga ai. E le maua ai oe le fili. Ai te vava ai mai lalo yo fili. Say amen. Say hallelujah. Ua feta lai mai le atua tu lai ia. Awawa o mai le mala malamo Yehova. Lona winga lo iai se no fuanga e sili atu I tuatu. O le mea le nai te iai. There is a greater place for you and me. Where you are right now, the glory of God is the greater place for all of us. Say amen. Being destined for greater heights means you are not permitted to settle in comfort zones or be defined by past achievements or failures. O wha moe o le atua moe tātou, ina ia tuu I tātou se no fuanga maualunga. O lono winga e le toi whaatanga ina I tātou ni no fuanga, tātou te mawhanawhana ai. Amen. A lotu ina I tātou e le atua se no fuanga, ina ia e o I lau taunu unga ma lau wha moe moe. Amen. Ina ia wha matala ina atu ia te oe, le taunu unga, o lo tātou wha moe moe. Tā pena lua nganga le nei pō, tātou tapua I atu I le atua. God has planted greatness in you and expects you to keep pressing forward. Ua tato ina I tātou e le atua sili ese, I totonu o le wha moe moe, o lo fe taomi ai tātou, I ona luma, I lona mamalu, I lona pupula. Amen. E ui na e tinga aina, e ui na e vai vai. Amen. E ui le fe taomi mai o meo leo langa le nei, a lo o tuina I tātou e le atua I se no fuanga, e sili ona maualunga. Amen. Hallelujah. Ai mana o mia lo tātou sava vali ai. E mana o mia lo tātou wo ai totonu. Say amen. Just like the eagle is not made for the valley, but for the skies. You are designed to soar. E pei lava le aeto wa le whaia mo le vanu. Ae mo le langi ua mamanuina o e lele pei o le aeto. Say amen.
No matter the limitations of your background, current struggles, or the opinions of man, your future is not tied to your past. O le alava le tāpula'a o lou talaanga, o tau I vinga I le taimi le nei, po manatu o tangata I ate oe malau ainga, o lou lumanai, e leo noa tia ai oe le taimi le nei, e leo noa tia oe lau tuanai, a o leua, po sisi I tātou e le atua I mea maualunga, maualunga lau savali, maualunga lau ai, maualunga o manatu, maualunga mea e te whaia mo le atua, e anga le lei mai ai le atua I a te I tātou. No matter the limitations, o le alava le tāpula'a, o mea o lo tātou savalia le vai tauma le vai taimile nei, e sili ese le atua. Amen. Hallelujah. The word of God is your compass, and His Spirit is your power. Le fionga le atua o lo tapasalea, maolona nganga pa ia o lo tātou mana. It's time to pursue the greater heights you were created for. Amen. Wo o le taimi tātou te tuli lo ai, le maua lunga na whai ai tātou e le atua. Ili mai tātou sofau, sauni ave lau I inga I le atua le nei pō. Hallelujah. Hallelujah. O le taimi tātou te tuli lo ai le maualunga. O mea na whai ai tātou e le tua. Saune whala e lo tamale nei pō. Glory, glory, glory. Ave lau taulanga whaptai le tua nei a fiafi. Si tia lona suafa mamalu. Si tia o ia o le tupu o tupu. O le li o li, o le tamao tangata o lauma. Pese tuai lau I inga I le tua lei pō. Alanga I lo tua lei a piapi. Si ai o lima, tala atu lau loto I a te ia. Tau tau lo na sili ese. Awa ni o tātou whatanga ina mea. Whasamalia ai tātou e le tua lei tau sanga. Glory, glory. Lord, eta tawi a te oe le tua le vinga. Eta tawi a te oe le tua. Le whamanu ma le taulanga whaptai a lau panau. Matau o mai le tua. Se o matau ifo. Se o matau alalanga. Se o matau vivi. Se o matau patipatia le tua. Lau whamaoni. Lau le lei sili ese. Pavtai tamai lo alofa tunoa. Pavtai le lie lo alofa muti vale. Pavtai le tua lo alofa fa pale ya te mato. Si ai lo leo le tua le fiafi. Leo si tia I tātou e le tua. Fatulanga I tātou e le tua I mea mawalulunga mo tau sanga le nei. Tula ia. Na malama ia. Awa o mai le pupula Yehova I lunga I te oe. Arise and shine, for the glory of God is upon you. Blessed is your holy name. You are worthy to be praised, Almighty God. Paptai le tua Yehova venga. Paptai le tua I whawhitauli. Paptai le tua I mea. Manu. Saefa, ifo ai matou mfasavali ai matou. Taile tu ai maunga sa matou fausangai. Leo matou falongo le leia fiafi. Mana mio lo matou tuli loina. Le maua lunga na e fai ai matou. He tatawi a te oe le viinga. He mamalu oe. He paia oe.
E sili sili oe lo mātou atua. Glory, glory, glory. Sinte te re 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 vo. Yara Messiah. Glory, glory be your holy name. Let's seek the face of God tonight. Sa ili atu yona fufonga il pol nei. Tangi atu ia teia. Totuli atu ia teia. Sili oi mea uma. Mala au atu ia teia. Ona ole tua e malamalama yo tātou tangata taito tasi. E mua mua pe. Tau tau. Tau tau. Declare il pol nei. Tātou tapua yatu ya teia le nganga atoa man whamaoni. Sei saule tua e whamanuia ya te oe. Sei saule tua e whawheiloa ya te oe. Saule tua e tali ya te oe. Si e lo leo le po ma langa atu le tua. Le lava se tu sama oe tama. Sili oi tama. Sili oi meuma. Sa atoa yo tātou loto ya te ia nei po. Whalongo leo pua le tua nei vai aso. O lau mi inga. O lau taulanga. Teimi e ma le pe lo loto I luma o le tua. Lata lata mai le tua ye loto momomo. Lata lata mai le tua ye loto mafatia. Yo e tama. Fio yo oe le tua I lo no fuali I le fiapi. We worship you. So isela eyo le tua le po. No for tupu oe lo mato watua. Tau tau ai, no for tupu oe. Ele lei lava oe lo mato watua. Paftai nganga paia. Fata ele mato tamale le fiafi. Lau faunga. Lo paia ma lo mamalu. Yo ele li e mua lava oe. E muli muli oe le tua.
Te lunga ia te mātou. Te tau le taua mo I mātou. Ia lava oe. Ia oe le mātou atua. Toi pese mai ai. Siti alo atua le po. No for tupu o Yehova. Glory. We worship you. Mato we for yat o le tua le po. Saune avela vi ingo le tua le fiafi. Hallelujah, Lord. Oh, we magnify your holy name. We lift you up, Almighty God. You are worthy, you are worthy. There is none like you, Jehovah. Ele ai setu samala oelo matotua. Oh, le tupu sili sili. Oh, le tamau le famavau. Oh, le tua famaoni. Oh, le tua lofa. E muti muti vale loa lofa tamai. Oh, le tua famangalo. Mato sitia o le tua le nea fiav. Mea matautia ma mea le leiwa e whaia mo I mato. Whautai tamai te wha atoto ina o le mato vai vai. Hallelujah. You are created to excel. Whaia o Yehova ia e sili. God did not create you for shame, but for excellence. Ele I whaia I tātou ele tua ina ia whaalumaina I tātou. And a whaia I tātou ele tua ina ia sili sili. God's design for you is greatness. O le fuafuanga le tua mo I tātou ia sili sili. You were made to be fruitful, multiply and have dominion.
Whai ai tātou ia whanau, ia uluola ma ia pulea o tātou sio manga, le mana o le anganga pa ia, te pese la nei poe, te pese le mana o le tua, te tapua I malo mauti noa, o le tua na wha uluola ina I tātou, o le tua na te lei wha luma ina I tātou, a o le tua wa ia wha tu langa I tātou, I mea maua lulunga mo le tausanga le nei. You are wonderfully, you are fearfully and wonderfully made. Whaia oe, male matautia, male ofo ngia. Your uniqueness is part of God's plan to lift you up. O lo tulanga ese, o se vaenga o le fuafuanga le tua, e se itia oe ilunga. O le polkalame le tua, ina ia le wha maasi yasi I tātou. O le polkalame le tua, ina ia le wha lumaina I tātou. Wa uma ona wha mawina I ke riso I lunga o le sa tauro. Wa tātou manu maloa I ai ono ke riso. Amene. Aia tātou mauti noa I le pole nei. Na whaia I tātou e le tua, ina ia sili I tātou. O ia o le ke riso sili ese. Whai ai tātou ina ia pūlea, ngā luenga le pō liuli ma ngā luenga le pō ngisa, le mana o le nganga pa ia, e ai le mana I lau vi inga, e ai le mana I lau tapua inga, e ai le mana I le tātou mafutanga le pō le nei, pe a tātou whamaoni le tua, o le na whetalai tura ia, I nā malama ia, Awa ele pupula Yehova Yolunga. Arise and shine. Awa nei whawhewheina o el tia Apollo. Awa nei whapongi saina ele li o le nei lalolangi. O tātou tangata, o tātou o whanaua le tua. Tapua I sauloto. Tapua I ma le mauti noa. Olo tato yaile tutawa manu malo. You are standing on the winning side. We have victory in Jesus. His name is wonderful. Olona suafa. Sili suafa uma. Olona suafa. Olo yaile fa malo longo tato wanganga. Alanga ilo watua lea piapi. Sawaia tapena oe lua fe lua sulmalono. Sawaia posisi oe mea mawalulunga. Saule tue ave oe se tulanga. E te mama aia inga luenga le fili. Ole tausanga ole manumalo. Tau I le tua lona mana. Alanga tua I le tua lea piapi. Mai whape atu le tua. Wo manu malo. O te tū mo o le pole nei. O I se whasanga tau mai. Pea pai wa ia tei tātou Yehova. Mi ia oe le mātou atua. Ele ai se tu sama oe. E sili ese. Lava oe le tua. Matau pesa I lau le lei. Matau tau tino lau matau tia. O oe le tua whai na venga. Tula ia. Ina malama ia. Walua e le pupula Yehova yo tātou lunga. Pese male oli. Oloi mata o le whawhetai. Oloi mata o le pia. Ole tau whaitangi awe. Ole whetangisi. Olo tātou manu malo le tua. Tau. Mautai le tua. Weta pena umaloa inga le tau sanga. Mautai le tua we whatulanga au. I mea mawalulunga.
Awa nei mutalo malala le tua le fiafi. Saili for Fono le tua pole. Tangi atu le tua. Le tua. Le so ni mai mo au malawainga. Ele o mamao le tua ma oil pole nei. Fai te masani lo tua le tua wa o le mafai se mea. Le tua wa o mana o bia oe. Le tua sila mai o fofonga le pole nei. Le tua mua atu oe le nei tausanga. Le tua fa lau le leie oe le tua le ala. E sava vali ei lau whanau. Fa malamaina le tua me uma. E se o matou for lau le nei tausanga. Continue to soak yourself in the presence of God tonight. Au lau tapo inga il mamalo le tua le pole nei. Tātou whaalongo il po na po. E le mawhai o na maua e tātou le awhi o le ngangapa ia. Pe a tātou le nau iai. E le mawhai o na whamanuia mai le tua. Pe a tātou le wala au atu ia te ia. E le mawhai o na tali mai le tua. Pe a tātou le tatalo. Ola oi olo I mata le tali o le tausanga le nei. Au e lau tapo inga I le tua le nei po. God's children are meant to shine. O whanau le tua e tatau na susulu atu. Anga wa umo na whamawina I whetalainga le li whaola. O tātou o le malamalama o le lalolangi. You are the light of the world, created to stand out. O tātou o le malamalama o le lalolangi wa fofoina, ina ia mātila tila I so se mea. Ina ia susulu atu I mea pongisa. Ina ia wha malamalama ina I mea pongisa. God's children are meant to shine. You are God's workmanship, created for good works. Tātou o ngā luenga le tua na whaia mō ngā luenga le lei. He designed you with purpose and power to succeed. Sa ia mamanuina oe, ma le wha moenga, ma le mana ina ia manuia I tātou. Leis tangata soifua lunga nefunga ele leis ona tāua. Tāua tangata uma na whaia. Nama manuina ele atua. Ina ia manuia. Saanga leanga tangata ia te ohi. Inosia ohi. Whai upu mai tangata ia te ohi. Tātou manatua le pōle nei. Iosefa malona au ainga. E mai lava I le polonga. Mai le polonga I le whatauina. Mai le whatauina I le tuina atu I le lua. Mai le lua I le tuina atu I le maota o le tupu. Mai le maota o le tupu le tuina atu e whaima. Pa le mia o le man lo ai kupito. Ama manuina I tātou e le tua ina ia tātou manuia.
Awane ngalo ia te tātou. Meltala Yosefa yo nauso. Leva no whama ngalo ia te autou. A ngalo ia te autou na saunia ele tua le mea lea. Ina ia whai au ma whaola ia te autou. That is our purpose. Tātou te manu anua. Tātou te mā osi osia. Ale sini ma le wha moe moe. O le porokalame a le atua ina ia o le wha o le tanga i lau ainga. Ina ia i loa e tangata uma le mana o le atua. E le whai atu sau whaftai ata mai le ne fiafi. Your past cannot limit your future. God's plan is not cancelled by your past mistakes or failures. O le fuafuanga ma le porokalame a le atua, e le wha lea o ngā ina e au mea se po to i lalo wa mawai. Amene. Tele taimi o fia wha manuia mai le atua i a te oi. A lea a tātou te nofo le tua nai. Tele taimi wa mingoi mai le atua i lona taimi. A lea e te nofo i lau tua nai. Amene. Lea e te mana tu natu i mea na e se mai ai. Mea sa tātou to i lalo mai ai. Amene. A le fuafuanga le atua. E le wha lea o ngā ina i tātou i mea se po to i lalo wa mawai. God's plan is not cancelled by your past mistakes or failures. Your past cannot limit your future. Hallelujah. Ele mawhai o lo tātou tuanai o na wha tapula aina i tātou mo le lumanai. E le porokalame a le atua i ate oi. Amene. Aisea. E anga wole ai se whasala ye o iake riso Yesu. O ele saba vali la le tinu. Ai la le anganga. There is no condemnation for those in Christ. Your past is under the blood of Jesus. E tala noa la tangata yo tātou tuanai. E tala noa tangata ya tātou mesise. E tala noa tangata ya tātou to ilalo wa mawai. Alale wa ilalo le toto le tamai mamoe. Hallelujah. Say amen. God uses broken vessels for great works. Whaonga le atua, ipu ma le pelepe mo ngā luenga te tele. Tātou o ipu filifilia. Amene. Ai le whaingo fie le olanga na e savali mai ai. E le whaingo fie le ala na e ui mai ai. Ai a wa tā pena e le atua oe. Tā pena e le atua. Tā pena e le atua i tātou o ipu. Ma le pelepe mo le ngā luenga le atua. He turns messages into messages. Nateli ua mea leanga i le wheau o le tala le lei. Hallelujah. And your beginning may be small, but your end shall increase. Hallelujah. A tono i titi lo amatanga, ai tupu tele lo ngata anga. Ma fau el tangata yopu malona ainga. Mai malamalama, tala tuspaia, whapea tuail tangata o le tua, e ui lava ina i titi lo amatanga, ai matua wha teleina lo ainga. Say amen. God is the master of new things. God is the master of new beginning. O le atua o le mataio amatanga fou. A tonu e tele malamalama le taimi le nei. A tonu tātou tele o vaaya tuai le taimi le nei. A o le atua o ia o le mataio me fou. O ia o le mataio o le amatanga fou. Au sotu tātou pese lea whai o le tātou whaftai le tua le nei fiafi. Mawhau ai le alofa o le tua. Le alo tātou wha le tonu.
O a mea uma sa tātou to I lalo mai ai. O a foi mea sa tātou foi a ina ai. E na tā pena ia I tātou ina ia tātou manuia. E tala fai salamo. Whapeo na nau o le aila I waitafi. O lo whapeo na nau o lo uanganga I le tua. Fia inu lo uanganga I le tua. O le atua soifua. O awhia ea o te alu atuai ia I loa iau. I luma o le tua. Tātou o aila whale nganga. Ana o mia le whaatai le ino I tātou. Le upua le tua. Le vai. Le atau le nganga pa ia. Ia oe le tua. Mese mai ai le fiafi. Avel tatou tauranga whaatai a tamale le po. Si ai lo leo. Whaatai atu ia tamale le fiafi. Ai lona suafa e tatawi at oile tua e mi inga lau whanau le nei po e tatawi at oile Bese, whaatai atu ia te ia lea whiawhi. Yo tama ka toi la wi inga le tua le po Uaina le manongi o la uninga I le awale po Uaina le manongi o la uninga I le awale po Uaina le manongi o la uninga e me te le sivai we lo tua Toto
Hallelujah. Whaftai le tua. Ele leila wa oe. Whaftai lo whamaoni. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy. You are worthy of it all. From you are all things. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Metele alanga ilo watua le fiafi. Sia tua ilo leo. Olo whaafonga mai le tua ilo alanga le po. For from you are all things, and to you are all things. Si fatasi yo tatou leo le fiafi. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things. For from you are all things, And to you are all things. you deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Amaulunga ile ingo le tua le fiafi. Wato ilo taulanga pati pati ya teia. Patele ai semi ingo le tua. Yo le tua. Mato pati pati ya le tua lo whamaoni le po. Wai ta tau lava ya te oe le tua le taulanga la whanau le nea fiafi. Wautai le tua ile malosi. Wautai le tua yo mato loto ato toa. Mato whamaoni le mato tapoinga. Wautai anganga pa ia ilo taitainga. Pai ai le tua. Mato wo mai le tua le nei vaenga o le mato sauninga. Mato saune whalongo le tua ila upu. Ao i mato. Patonu i mato. Papoto i mato tama. Ia mato wola le tua ila wami o tonu. Hallelujah. Glory, hallelujah. Tamali ne fiafi. Whaawawe oe le tua le nei sauninga le me te whinangalo iai. Whaatumu iau tangata. Whawheiloa i le tua se ngā lala le nei pō. Oi foi nisi le li e sa matou tamu mo e malneva yaso o matou le mafuta. Ta ma ia au atu i ailo wanga le lei le nei a fiafi. Whamanuia i lou a inga. Whamanuia le tua i lou noo. Whamanuia le tua i lau whanau. O ani fuafuanga le tua i totono a inga. E kale sia le li e o matou le mafuta i le nei pō. Ia vai lua tutusa le li e so matou manuia le nei a fiafi. E saunia i matou le tua le nei pō. Matou saunia whaalongo i la upu tamā. Ia tō sina atu o matou loto ia te oe. E le ngata o le nei vai aso, o le nei tau sanga atoa le a matou savalia. E ia aua ni to iai se mea le li ie. E whaafefeina i matou. Le matou wala au lea tamā, o le taulanga whaafitai lea lau whanau. Tuina atu i o luma le tua le nei a fiafi e whai mavi inga. Whai mataulanga ina ia vi ia ai lo suafa e whavavau. Ala langa whatasi i whanau a le tua. Amene. Amene.
Ia, le la sauni mai pese vave le ale au. E ta pena o tatou whaila unga le fiafi neo sunga le whawhengai ngai a Danny. Awe spati mo le wauna le tua. Sunga le whawhengai nga o lo ngā lulu i Papura, tatou kalesia. Papura, tatou ministry a le living water. Awe spati vi ia le tua. Fatele se vi inga o le tua. Ia o le ata pena le wauna le tua. Au ke mga e kaspe se vame. Le angol tama loe on fire i te nyuma. Amene. Ia luatu le upo le tua le fire mai oi. Ia sawia. Tango i whaasiwa ni sangata na yo au tafa. Hallelujah. Amen. Na ia foi e tūlo no foi ale whawhenoi. Tatou a inga le po. Ia mai whamanuia iai. Vai ai sauni mo le upo le tua le whiawhi lei. Ia tūlo no foi ale whatalo fai se lima le whiawhi. Noi, ale fatalofa. Tatou a inga sumai e whawhenoi le wauna le tua. Ea, mo sui mai la wolanga. A fai mo sui la wolanga. Alu la whamanuia e sangata le pia. Sau e whawhenoi le wauna le tua. Ea. Roe le tua. Tafia wa aya toa se Kerisiano siva mai le piapi lei. Kerisiano. Aftai le tua. Ia whanene. Hallelujah. Lalo. Malelo to. Oli. Yo le tua. Lalo, ia whanene. Oil tangata sauloto. Oil tangata manuia. Oil tangata tapua ile tua. Sauni malo pole tua. Ea.
Ia siwa mai mo upo le tua le fiafi nei. Oe le tua. Pese. Hip, hip, hip. Tunatu la manole la auna le tua. Ya wale upawina le tua le po. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Tato walala mai lalo. Amen. Hallelujah. Ese ale fia o tangata o le tua. Amen. Praise the Lord. Nesse tangata lai fia mai oa. Ai ona ne fe mai. Le tua fa mo le tu mai asin tai mi mo. Amen. Hallelujah. Tato mai le fia. Vi ia le tua. E tātou te rei hoa, wena se whai la ua ui. Mena upa lom tu al mātou nu, sweet, short and swart. Amen. So e pupu, e maai, on sape a te watu ai tai ai. Amen. Nei la fiasi ai rea mataina, e mo mona ufa taina o una le tua. A wale me mo ia i oa, no sau te fono tatalo. Amen. Amen. O te nei sango e whapea, peita. Ua mai rawa noa i atia. A waruana pō mo whakitina rai so. O mai mai re, i do mai kau po i so taro. Sa pō. Ia leu whai mai ia le atua. Amen. Ei nei a matarai mo mona ufa taro whai mātua whale. Mai se pa ia o lau whai ngā ruenga. Siwa ia o hao mo tō whitua. Ti a kono. Whai hao ngā sosā, au tala vau. O le ala matua i ngā tosi o e ngā rua i whataro whai ato i la pia. Hallelujah. Praise the Lord. Patoa whataro whanei e whiawhi. O i se anganga o tātou mafuta ia. I ia le atua, e le o se mea tupu fuoro o mai, e mai. A mai o e le atua nei e whiawhi. Se le sina le whataro whai le ngā ia. Hallelujah, o i o le whaao. Glory Jesus. E so steini tātou te tutu ai. Tātou te muna o mia le whaua. Hallelujah. Amen. Nei la fiasia. E le am tāsa whamtaranga le fiasia. Tau tala mare awa. I e tū fo i mani mi ngau. O mono whamtai, ma mori whamtai o na ona. Whai na whatana ina wa utua le mena. Amen. E le ma whai o na o tū fo i tua i. E a moa ma se wha. Tangana na whatara aia. Pai tai ono na tua mo na whingara. Amen. Ia wa ngā kuaina. Nā o tua te kua neo. Hallelujah. Amen. Everywhere
Hallelujah. Praise the Lord. Lord Jesus. Yeah. O siya whanau na uri. Amen. Yeah. Anu le lina o peisa ni fol masengan keyboard. Amen. Oh, pero stanga ka pesi. But every time I go to the Lord's house, I will do everything to bless the Lord. Amen. Lord Lord, Jesus. mana oi, fatanga lo tanga ta abre sa lo. I want to follow my two son. See, please. I don't put a name person. That's our old gospel song. That was cool. Thank you, Lord, for your blessing me. Because before, so I paid no more. I'm going to go to come like this. I don't know where I end up. Amen. Because Hallelujah. the Lord, He have a plan for me. Yes, That's why I'm Jesus. standing Glory, here tonight. Lord. No, it's not even me, but all of Amen. us. Hallelujah. Hallelujah. See for a moment. Why the world looks upon me as I struggle alone. They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I rejoice, and I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof. There's a roof up above me. I have a good place to sleep. Full of, oh yes, and shoes on my feet. You gave me your love and the fire. Oh yes, thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Hallelujah. Listen carefully. I know I am not wealthy. These clothes are not new. I don't have much money. Oh yes, but Lord, I have you. And that all that matters, may the world may not see. Thank you. Thank you, Lord. Your blessing. Everyone singing. Woo! That's a roof. There's a roof up above me. I have good place to sleep. Full of my table. Oh yes. As you saw my feet, you gave me your love, Lord, and a fire. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessing. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessing. Hallelujah. Whakaita maare le fiafi. Olo diga. Ele mo foi o matou tungo ilalo. A foi foi alu le fiafi ne o matou bibi ele lino ele ladu. E tawia mai le tai le o matou loto.
Mātou te whapea tue nei a pia. Ia fo I hata oe na biinga. A wā whai nā fua mai nā. E ta tau o na toi fo I atu I atu. Whalongo ina upure nei a fiafi. A vei alo utu e whai mahala wa alo whina galo. Ta ofise manatu e rea o ngā. Mōla mātou sāmalinga nei tau sanga. Ai au te tatalo nganga pa ia wha manatu mai oe. Wha tumu mai oe nei a fiafi. Ia alu male mana lau whina galo. O na ua ngani rei au o le rangi nei a fiafi. Mai a malolosi e no a tio na ni o na lalagi whako. Au o nei eiso nā manoa. E wha labe labe. I le taimi e tō matawina I rau. A uma, po I na mi inga ia te oe. Wha manu ma le wha le tama. Tu mauno mātou whatawa ono Yesu. Amen. Amen. Yeah. Amen. Thank you, son. Yeah. Tangata whai o fia, amen. Ai pei tai. Ia, o manu whai o kina. Saru kuata o lau te wharai ki o tau o wai. Amen. Atea fia fia. E kusi wha kararo. Ina o whai o te sau te whamaros. Matu mai o te sau te whamaros. Sau me tau au e ki lau tau o ki wha. Amen. O le fia fia ni. O le tatu ki la fiafi o fono. Ei tai, no sauni mai ana fiafi nei o sau tala le fuku sa. Ai te roi, e mai rea tua. Wrong message, wrong time. Amen? Te rau o tawa I nei fiafi. Suga lau tusi. Ile, a wenga lau tau kuto. Ele te lea. E fua po lau launga I lau sarwhai man nei fiafi. Amen. A o mai atu a whapea mai lau uru. Te ro inga o tau whangata. Amen. A o mai atu o e whatapa whapea. Ko ro inga o whakiko o leo tau whakata. A o mai atu o weno I. Full stop. Umara. Amen. Amen. A whai mo lau tusi say amen. Ia wai. O lau tanga le masa I whai matou lotu. A e alu le lotu. Mana tua e tasi ala mea te tauna e alu ma. Ma oi. Alu walau tusi pa ia. O te le whai atu rau atu asaan matou au lotu me rau matamata te fonu. Amen. Langa lai whai la lau. Ai le lopo lan me lai sa me. Le lopo lai. Whai se au wa rea o te o le a. Langa lai ka ke awa awa ka I ka ala wai roe lau wai. A rau sau ma lau tusi pa ia. Oka. Kua mamaru ana whai tau. Ia whai wa maua say amen. Tato whai tau whatasi ai ia. A wenga rom tau petolu. Rusu lima mane lua sepulu onu. E sieru. Tangeru. O sieru. Ue. Pake paso runga. Toko au iau. Uso di tai. Vai, olha o maco, como é meu
over my out. I find I be on my out. Long I some of the solo. Amen. Now, two I better lay off a bed. Amen. No Masani, no Faraina, no money. Now stay online. Hallelujah. The man tell just for you, oh, not why, oh, my love. Then I know such a lot of that too much. Hallelujah. Hallelujah. God knows that you are tired. More tired. Hallelujah. Tell us to hallelujah. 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 Amen. Ole vai sidi ale akale aka ole vai sabelo. Vai nessa na fua nessa na every time you dress up and you go to work. No late, on time. I all the time if I ain't not you. Leva na ideia tua fatali mas foi feio. I all but 5 minutos, 5 minutos atrás Hallelujah. Hallelujah. Why? Usala o que foi gado, mas sabe não? Hallelujah. Onde se foi? Vamos com a câmera para lá. Aleluia. Vai, calma. Já matou o cara esse rei da senhora. Porque ela cai nele. Aleluia. Uma coisa na boca, como vai ficar agora? Aquela não é feia. Aleluia. Sabe uma é boa para quê? Ela não vai ficar o que falou não maior? A fé que ela não. Porque cara não era fora. Letua. Aí você vê a vacuna vai você vê aleluia. Aleluia. Vamos ficar com a cama. Ele é maior que por. Olha, o que foi a tua? Ele tem pato aí, aleluia. Aí você vê aí você me chama de povo. Mucho chama não. O fai ko ngai ngalo akar kai mi para oi. O lo mori mau ai au mega fai o lo mori mau foi ga talatu. Fai mo talatu. Amen. O que era ko ele fa ko ngai aka kan o lo. Salo le api ale tua peto fa sa mai do la a to sa na. Vai. Amen. Sai ku sei. E ela vai o fa no ko ele sa. Ela vai o vai fu na ko ele sa. Ela aleluia! A favela olha como você vai embora. Levantou a mão para o chamar ela um pouco mais tarde. Esse é Maria agora vai amen. Aleluia! Aleluia! God will see you, and you will try your kindness. For me, I walk around and preach the word of God. Hallelujah.
I know of it, I see yellow. Amen. What's going on? I know you will not tell you about it. I know to know your son to forgive you about the man of God. But it's a no. Hallelujah. I know what I want to do. I said, all I don't know about what it is. And that's a shaki animal. Even the total of the path, or when I'm telling my way, you know, when I want to the path, I will tell him how we want. Amen.
upo le tua le sua susu le suia. Na ua talanoa atu le tua ia te oi. Na ua ngalue atu le tua ia te oi le fiafi. Le tua iai fui lasi wha upopo le upo le tua le po. E o tātou whaalongo le neva yaso oi o tangata manuia. Tātou wha malolosi. Aua le wha vai. Nei po sa ili lava oi le atua. Leo le a sui le fo metal tātou po muli nei. Leo le au lauina uma tu lava mana onga le fiafi nei. Ia ona tātou ai lava po le ase mana onga ia le a vatu po nei. E te tatalo ai lava oi a te oi. Ma tātou tatalo whaatasi nea fiafi. Ia ona tātou malo lole nei po. Say amen. Mai alvaenga mua ono sa'i lo vai ai a tātou whaatali atu ia Yehova ai lato umo e whaatali atu ia Yehova e anga le lei mai ai le atua amene ma lole ono sa'i nei vai aso ma lo fai ono sa'i nei po leo le a tātou anga i tātou vaenga muli o tātou sauninga o ine u fonga le fiafi ona o oe lava o e malama i le mana onga tō pito lo i lo loto mo oe malo ainga o lau ministry o lo wala awina o lau whanau e sa iliane le nei pō le isa whaina te alala mai lava i lo no whai fia tō tuli foi o le tātou fontatalo lo iai le tapo inga sa o loto o mia tātou whaaleo i le atua le fiafi tātou mana onga nei tausanga nei luafe luasu le ono o le tausanga o amatanga fou a year 2026 it's a year of new beginnings tauon tātou a mata se mea fou tauon tātou wawa iatu i wha manuyanga le atua i le tatala mai e le atua whai totoa matala mo i tātou. Ai mana o mia lo tātou wawa ai po whea tonu lava. Le mea le te mana oi a mata i se amatanga fou mo oi. A year 2026 is a year of new beginnings. Start out the year with a fresh point of view to new experience. Ai o te avatu ia te oile mau a whapeo iai se isi mea e ese mai le whātonunga na whātonuina i tātou e le atua. Mai Yesu i autou atu e whainuu ma lava masoo. Ma pāpatiso atu i ata i lātou le suwafo le tamā. Le alo male anganga pa ia. I autou o atu i ata i lātou. I a tausi mea uma o whai atua i ata autou. O te i ata autou i aso uma lava. E o lava i le ngata anga o le lalolanga. Fai wa uma lata usanga e te le i moli maua i se anganga. E te le i tā lai i se anganga. O le tausanga o le amatanga fou. Amene. Start out the new year with a fresh point of view to new experience for open doors and blessings. Having an open mind and heart to whatever the Lord may take you with full assurance and confidence that He is with you. A tātou whaia la le mea lo finangalo i le atua ia te tātou. O le polomisi ma le wholafolanga e iai o ia ia te tātou i mea uma. Raenga mua nā, tatalo mo se amatanga fou mo oi. Raenga lona lua, new possibilities. There's no limit to what God can do in your life, and nothing is impossible with God. God opens doors that no man can shut, and also closes doors that no man can open. The possibilities are endless with God, that is according to His will. Mai le maule na tā ua ele, whawhengai ngal pōnei, tātou te mawhaia mea uma i le whaatasi mai o ke riso ia te tātou. Amene. Tātou waw ai atu nei tau sanga ia wanoe au mai ele tua. Amene. Aua ni whaatapula aina i tātou le mea umon tāpena ele tua mo i tātou.
e le ai se mea e whaingata i le atua. E tatala i le atua whaitotoa i le mawhai e tangata o na toi tāpuni puni. E tāpuni puni fo i le atua whaitotoa e le mawhai e tangata o na toi tatala. Say amene. Pe a tusa ma le fina ngalo o le atua. Filipe fafa e posuma tolu le sinamana o ngā tātou te tatalo ai. Fisili atu i le atua. Ask the Lord for new possibilities. Lona tolu, new plans. Fuafuanga fou. Polo kalame fou. Every year is a new season. Be prayerful of what God has planned for you and be willing to walk by faith in obedience as you follow His leading. Remember that His plans are always for good and not for evil, to give you a future and a hope. Ele mau masani ai tātou o manatu o le tua, o manatu I le manuia ai le o le malaya. Say amen. Tātou tatalo I le tua, I ni fuafuanga fou, manipolo kalame fou I totonu, o tātou ainga. Amene. Iklea ai le mau le nā, Yeremia ilo sumaleiva, sfuma tasi sumaltolu, wai fai mai le upo a le tua, e ofo I o tau matatalo I a te au, o te whaalongo fo I a te au tau. E whaalongo mai la le tua vai le la unga fe au pōne. E whaalolongo mai le atua le tangata e bala au watu I a te ia. Le tangata e fia I tatalo. Le tangata e fia e sa ili le atua. Le tangata e fia e tā pena pena. Amen. It's a year of new plans. It's a year of new beginnings. It's a year of new possibilities. A year of 2026 is a year of new purpose. Say amen. Ole tausanga, ole wha moe fou mo oi. Hallelujah. As you forge ahead, God always has a plan and a purpose for what you will go through and experience. Remember this, church, that God always has a reason for what He allows in your life, and through it, you can trust Him completely. Amen. Fa moe fou. O le whataoto mua tolu lima, ia maua I le ao awina I le poto, male ami o tonu, male whamasinonga, male ami o sao, ia avatu ai le whaatuatua, le whautauta I e whaingo fie, o le poto male mawhau I le tau le leia, e whaalongo mai fo'i le tangata poto, e tupu ai pea lona poto, o le ua mawhau fo'i e maua e ia, le poto e pule ai. Ai mawhau I le tua I se wha moe fou nei tausanga, e whe soa ni mai le tua I a te oi. E asi mai le tua I a te oi. A year 2026 is a year of new provisions. The Bible says that to not only worry about tomorrow, for tomorrow has enough worries of its own. Trust in your Heavenly Father, who knows everything you need, who is your God and your provider. He is faithful and He will do it. Mai tātou sa ili mua le malo le atua malana ami o tonu. Ona whaupopo le atua o mea ia te oe o loo e manao ai. Say amen. Say hallelujah. A year 2026 is a year of new growth. O le tausanga, o le tupu. O le tausanga o le tātou mātutua whaleanganga. When we are willing to let go and let God work in us and through us, He will always stretch us and grow us. It is an important part of the growth process. Continue to grow in your relationship with Him and in His Word. Pray for God to mold you and make you reliable, and then watch the Master work on His masterpiece, which is you. Amen.
A whai e se nau ia te tātou, ne ia tātou, tupu mo tātou mātutua whale nganga, o loo ngalue mai le tua ia te tātou. O loo whesoso ni mai le tua ilo tātou tupu whale nganga. Wha wau, lea sa tātou maua fwoi wha malosi neiva yaso, wha wau. Wha wau lau oli le upo a le tua. Wha wau lau pese i le au ma le pō i vi inga o le tua. Amen. Na year 2026 is a year of new wisdom. O le tausanga o le poto fou. Le poto wha le tua. Le poto i mama. With new experience and new lessons come new wisdom. E ei meo le avato e le tua ia te o le tausanga le nei. Aia tātou te mana o mia le poto wha le tua. Tātou te mana o mia le poto wha le langi. Amen. Ina ia tātou wa. O ngā tusa ma le mea wa mai e le atua mo I tātou. Always make it a priority to seek out wisdom as hidden treasure of fine gold. In Proverbs it says that it will be like a garland of praise around your neck and honor you and present you with a crown of splendor. Say amen. O le poto le mea sili lea. Ia maua le poto o mea uma e te maua. Ia maua mai ai le ata mai. Ia e vivi ia tuai ia te ia. Amen. Alleluia. O le matau I le atua o le amatanga lea o le poto. Te maua mai ai le ata mai. Ia e vivi ia tuai ia te ia. Ona faa ea inga leo oe ia. Na te faa mamaluinga oe. Pe a e fusi ia te ia. Na te avatu le pale matangofia I lo ulu. O le pale ali I la le lei. Na te fua ina atu ia te oe. Mana o mia le poto fou. Mana vaenga muli muli. E mana o mia se file mu fou. A year 2026 is a year of renewed peace. As you go through new experiences and new adventures, whether they are good or bad, my encouragement is to keep your eyes fixed on Christ, and He will give you rest and peace, because He is our peace and love, and He cares for you deeply. John 16:33. Keep in mind that if even the wicked give good gifts to their children, how much more will your heavenly Father give to those that ask Him? Amen. Mana o mia lo tātou wa tui. E mana o mia lo tātou sa ili. I ia le atua. Amen. E mana o mia lo tātou wole atu. I ia le atua. Mātai o fitu. Fai poe fitu le sifun maltas. I au tau o le atu ona fo ina mai lea ia te au tau. I au tau sa ili ona au tau maua i lea. I au tau tui atu ona tau ina i lea ia te au tau. Wa ai se o le atu e maua ia o le sa ili foi. E i loa e ia e tau ina foi i le tui atu. O ai foi se tangata o tau pe a ole mai. Lona tali I se areto na te avane ea ia te ia se maa. Alleluia. A ole mai fo I se ia na te avane ea ia te ia se ngata. O le nei o tou o e le anga a whaiwa I loe o tou na vatu lea o mea le lei ma a o tou whanau. O le wha moe lea e mana o mia I e tātou se amatanga fou. Mana o mia I e tātou se wha moe fou. Mana o mia I e tātou le poto fou. Mana o mia I e tātou le tupu wha le nganga. Mana o mia I e tātou fuanga fou a le tua I to tonu o tātou a inga. Nei po tatalo mai mo tātou mana onga ia. Le ausu atu tātou pese, tā pena ina o tātou a nganga. Le alava se mana onga na otu ina atu ia te oe le fiafi le nei.
o le mana onga le nao le nei tausanga ina ia tātou tatalo ai ina ia fesoso ani mai le tua ia te oi. Mo ine o fonga lea fiafi tu atu lo loto le tua le po Faftai le tua i lo upu Faftai le tua i lo feta lai mai a te mātou le ia fiafi na ia mātou wha malolosi Hallelujah. Sisi o lima wala watu le tua le ia fiafi tama wala oe te silafia le tua vaenga o matou o langa le li e mana o mia ni amatanga fou vaenga o matou a inga le li e mana o mia ava no le lei vaenga o matou au langa le tua matou te mana o mia i le poto fale langa Matou sa ili a te oe le leia fiafi le tua Se e anga le lei le tua I le tupu tupu fale anga o lau e ka le sia Mai se le li e matou Wawa ai atu i a te oe Awa si wha moe moe fou moe matou Hallelujah. Tātou tatalo mai ei, tātou mana onga nei pō. Au e te nofo nofo. Maua le awa noa e whawhungaina le atua. Lou loto le pō le nei. Le ase mea lo e ngā lalai. Le ase vaengo nei mana onga lo e wawa ai atu iai le atua le nei tausanga. Wha leo I lo tamai le afiafi le nei. Hallelujah. Matou whaamanuina lo suafa le tua. Matou whaaftaita mai te tāpena ina I matou whaleanganga. Wai umi le matou savalinga le ali ie. Matou wawai atu I maila e fia le ali ie. O wanu mamaunga le li o le matou whaafsangai. Matou wawai atu I ate oe ta maa le nei tausanga. Matou te mana o mia le li o na a mata whaatasi maoi. Mātou te mana o mia le tua na mātou whaau wau whaatasi maoi. Mana o mia le tua na mātou whaaiu whaatasi maoi. Ina ia iai le tua le manuia, ia mātou fuafuanga le li ie. O lau polo kalame wa umon whaatatia mo I mātou mo mātou a inga ta mā. Mātou wala au le li ie I lau fesoso ani mai. I lau ao taitai le li I sei taitaina le tua le fo launga lau whanau. Tamale nei po matou to tutuli si ato matou lima le li matatala ato matou loto I ate oe matou te mana o mia se amatanga fou tele mea le li e matou te mana o mia ai ona amata se amatanga fou I le nei tausanga amata nei tausanga o matou whalongo I lau upu le li e mana o mia lo matou whamalolosi aua ni o matou toi whapalapala le tua Awani o mātou toi whaatala le tua I lau wala au. O mātou whaalongo le tua le pōle nei. E mana o mia lo mātou whaatali tali. E mana o mia lo mātou whaalolongo atu I ate oe. E mana o mia lo mātou whaamoe moe atu I ate oe. Mana o mia lo mātou whaalango atu I ate oe. Awa mātou le fo lauma oe le tua. E whai a fua le ali ie. Polo kalame a lau whanau le tausanga. O mātou whaatangisia le ali ie, pe soso ni ina le tua, mātou fuafuanga le ali ie nei tausanga,
Se ye yai lo wanga le lei to tono a inga. O I kale sia. E mai se le ali i o so se ministry o lo ta ua I lo swafa. Ta male le ia fiafi. Matou vava ai le li ni ava no le lei. A wale fa lau tele ino lo malo. A wale tala ino lo tala le lei. A wale fola ino le mau yak e riso. Le ali i lo matou atua e pe o matou fa longo. A ona e tatala ina le atua fai totoa. Ele mafai e se tangata no toi tapu ni punu. A o foi le atua e te tapu nia se fai totoa. Ele mafai e se tangata no toi tatala ina. Le afiafi le nei le ali ie. Au mai le atua ni ava no le lei. Au mai ni fa manu yanga mo I matou. O matou fa longo I lau upu le nei po le ali ie. E mana o mia le ta pena I matou fa le nganga. E mana o mia le atua le sauni unio I matou. A wa matou te lei lo le tu waso. Ma le tu po le li wa umona e tu po ina. E te toia fio mai ai. Au lalau tu spa ia mu ia le au na e maua mai. O lo fa pea ona fai. Ta male ne ia fiafi. Au ane I mate lo matou wola ngā lala ia te oe. Ia matou vava ai atu ia te oe le nei tau sama. Au wale fa lau te le ina o lau fina ngalo. Au wale matou ngā luenga ta lai. O le matou misiona le ali ie. Anganga pa ia, faulia e oe le tua le faulanga lau whanau. Au maini ava noa le leile ali ie. Ta pena ai, o tangata. Ta male nea fiafi. Matou vava ai atu ni fai totoa matala tala le ali ie. Au wale atua le whalau tele ina o lou malo. Ta male nei po. Tuina atu so se kale sia le li o lo tau sa ili. Ni me fai ala tau tapo inga. So se kale sia le li o lo mana o mia le fe so ani to tono le ngaluenga. Ta mau matou tau tino atu le fiafi lei. Pei ona matou whalongo le li e. Matou te mawhaia mea uma. I le whaatasi mai o oe Yesu Keriso. I o matou tangata. Le tau sanga matou vava i atu i te oe le li e. I fuafuanga fou I to tono matou aina. Tofu I matou le tua ma le porokalame. Tofu I matou le li ma le plan wa uma nei whatatia. Ar matou nau ta inga le li I a matou whatau ina. Lau fuafuanga I o matou olanga. A wao le ki o lo I o matou loto le li e. A matou vai no matou wha vai le li e. A o mai fa fita uli o na ngalo le ia te matou o lau wala au. A o mai mea whainga tā ma pua ngale li o na la fwai leo matou au penga. A o matou vava i atu ia te oe le tau sanga le li e. Au mai le li e ni fuafuanga fau mo I matou. A wale li e lo matou tapena pena ma le vava i atu ia te oe le tau sanga. Hallelujah. Glory, glory, glory. Momo ongo matou loto le lie. Ne ia matou tutupu fale nganga. Ne ia matou matutua I lau upu. Matou wala watu ia te oeta male ni e fiafi. Awane ia vea I matou tangata e fia whalongolongo. Ai ia vea I matou le lie o se kale sia. E fia e whalongo mawhai I lau upu. Ta male nei pole li e a vele nei potopotonga o se potopotonga le li e fia I la upu fia e fai tau fia e tatalo I la upu fia e vivi I atu I la upu fia le atu e tau lau le lei I la upu nei pole tua sili lo matou fatinoina nei lo mea matou te fola mo matou moli mau ai mo matou malosi ai la upu le tua. Ta male nei afiafi alofa ngia le tua. Matou po le nei ta mau matou o mai fatas. Tuina atu ia te oe le tua le nei tau sanga. E le fai ngofie. E le fai ngofie le tua matou vava i atu le nei tau sanga. Ai fai ngofie le ali ia matou tuli vai atu ia te oe. Male mauti noa le li e. O lo e kapeteni ino al matou sa. Le eise mea matou te popole ai. Le eise mea matou te atu vale ai.
A wao lo o ia te oe le tua le manuia. Ta mai le nea fiafi. Mato wala au atu ia te oe le ali ie. Fo wa i mai le tua le poto fou. Le poto fa le tua. Le poto fa le langi le ali ie. Na ia aua le tua ne o mato faia. Lau ngaluenga o lau wala au ia te i mato le ali ie. A wai le o le malosi le o le fita fita. A ia mato faia le tua i le poto fou mai ia te oe. Le poto i mama. Ina ia manuia le tua a nganga o loo a ngai mai lo fina ngalu. Alo fangia le tua le maftanga alo whanau le nei fiafi. Le matou sauni foi le li ie tu ua le nei po. Tatou tu lai fatasi ma le nei fiafi. Sauni ave lo whaftai le tua le nei fiafi. Le alava se mana onga nei sau ma o le nei fiafi. Nai to tonu ia te oe le tua. O lo whafofonga mai o ia ia te oe. Wha leo ia te ia lo mana onga. Wha leo ia te ia lo mawhatianga. Wha leo ia te ia lau poro kalame o nei tau sanga. Tau tino iai. Whaftai le tua. Toi pese tasi mai ai o Yehova lava oe. Saune watu lau whaftai le tua nei po. Whaftai le tua. Tatalo mo tamata nafa manuia ya teia vai esse tatalo fa manuia tamata nafa lo rima fatasi ne fiafi
Mātou wina I mātou ta mai, sua upa wina. Tai le ia I o pai mai a te mātou, I afi o le ngā paia. Ti nei ai le tua mea upa. I whamalo lo I le tua I mātou. Si tia ai si a benga le ia. Ta maa mātou marau I atu o le mea fiafa. Mātou whakta tene le tua o no fufuanga. Au por palame mo mātou tele I loa le nei pō ma nei wa yasu. Au lo lava fina ngalo le ligi na ia mātou ngalo hui. O mātou o lau whanau. Mātou ngalo hui le tua mo le whanau tele ino lo fina ngalo. Whaftai le lia ia o auna sa mātou mafuta na nei wa yasu. Whaftai le tua lo a inga. Lofi mai le tua wā. Mātou tapo inga meso le mātou tutu patasi. So mātou whanau lo manui a te oe le lia. Mātou ta ape le tua. Le fai mo fie le ia ngā rei mai raua nei. Le fai mo fie le tua ngā rei mai papa. Le fai mo fie le tua ngā rei mai papa toi toi. Mā mele ma o ni anga. So se ngā le sia ma so se tō vini. Oe lama le tua le whorowhia mai. Mau e mātou e pōpō māma whainata. Ai te ia te mātou ia so umaro mātou rola. Ta mā mele mātou te moni mawai le lea whiapa. Whawhitai le tua I o wanga le leia te mātou. Mai whaloto te leina I mātou ta mā. Mai whamaro sia le tua o mātou roto. A wā le tua lau wala au ia te mātou ta mā. A wā le mawhaia se whaifi awa. E le mawhaia se kale sia. E le mawhaia se tamata se tasi le tua. Lau ngā wepa, mana bia o mātou roto e tasi. Manato e tasi. Male mama tasi le nie mātou te ngānu nue e a wālo whina ngānu le nie wāle whalaino a mama wāle nie a mama o tami mai ala le nie wa oio le tua o le lau rama li ia oio le tua le nea whiafu pātai tele ta mā mātou o mai mātou whia ai ma whia wheinu ia te oio le nie mātou foi le tua wai whātou wina I mātou Tamara, Tatalo, le nei pō, le ie. Nisai le tua whapni anga I umo le nei pō tutonga. Mai se o auna ngānu nue I mātou upa le nei. Ia aua le tua le mambae le smau. Aua le mambae le tua lo whaunga. Aua le mambae upo whalinga. Upo le poto le upo le mana marama le ie. Mātou te whasoa I le tua lo whina ngānu. I se a nganga o loma na o mia o whao tama. Ese a mātou mea lofa. Ese a mātou tā leni leni ie. Ese mea oi wha mea o whaina I mātou tama. Ai tasi le sini mai wha mai moe. Mole ati na ino le tiko ke risu. Ta mai le pōle nei. A mātou tā ape le nei a fiafi. Whamanuia le ta māna. Whamanuia le ta māna. Ai maise le ie tama. Tupulanga mateine le ie ole manosio aipa manosio e kalesia ole numa nani le tua lafi au marau ngāwena mai se lafa nauolo tape la ino ui inga le tua le soso ni inga le li no lato tape nanga le neto saka ina ia au mai ni pese fou le li o lato mutu ia au mai le toni whalinga fou I o lato loto a wale tua le mato ngāwena Ina ia tete mū sa tani le nie. Na ia mātou whaleo ngā inga ngā ruenga le pōmiuni. Ta māle lea whiawhi whawhitai o mātou kumangi. Mātou whawhitai le tua le pō. Mātou whoki mai alanga I o mātou roto. Wai whamanuia ia te mātou te tōtas. Āmi ai le tua. Ai o maua I ngasi o tiko. Whawhawina le mānosi. Mātou tūwhu I pōle nei le lia mātou mana tua. So mātou tingai a masati whātou tolia I mauta ngasi. Mātou whawhatai ta māmo le tāna o manuia. Mawhanga leo mātou o mai e fōle nei ma yaso le ni. Mātou te whalea ngā ina ngā luenga satana. Mātou whawhatai le tua. Mātou tapo inga, mātou tapo I atu I ate o ala koe le tua lau whamaru roma I laura o kaua whawhani. Whamanuia le mātou mātua malanga mai sa moa le nio. Rato
Swing on the town le fa wau le tua lo fa manu longa ya tata. Fa manuia ye mato uma le fia. Ala langa fa tasi fa na le tua. Amen. Amen. Always about to get le tua le. Tala tapu biscuit. Ya, sawi mai le tua gama le tua le fia. Fa manuia le tua ya te oi.